Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul Syekh K. Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak, semoga bermanfaat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله ونفعنا به وبعلوم الدارين آمين. أما بعد، فإن المحبة لله هي الغاية القصوى من المقامات والذرة العليا من الدرجات. وما بعد إدراك المحبة مقام إلا وهو ثمرة من ثمارها وتبع من توابعها كالشوق والحزن والرضا وأخواتها. Kemudian daripada Bismillah dan Hamdalah dan salawat dan salam, maka ketahui olehmu bahwasanya cinta hati kepada Allah Ta'ala itulah tujuan hidup yang paling tinggi daripada segala makom-makom iman, dan itulah puncak yang paling tinggi daripada segala pangkat baik di dunia maupun di akhirat. Apabila orang itu berusaha dan dikabulkan Tuhan usahanya mencapai mahabbatullah ini, maka orang itu diberi pangkat yang paling tinggi waktu di dunia, dikubur, dan di hari kiamat. Karena makom kita ini ada tiga. Pertama dunia, kedua barzakh, ketiga akhirat. Kalau kita berusaha mengamalkan yang wajib dan yang sunnah, semata-mata memandang anugerah Tuhan, tidak pernah putus memandang anugerah Tuhan, maka diberi Tuhan mahabbah, cinta kepadanya, dan ia pun cinta kepada kita, maka kita diberi Tuhan pangkat yang paling tinggi di dunia ini dan nanti dikubur dan seterusnya, lebih tinggi daripada pangkat-pangkat yang lain-lain, apalagi daripada pangkat di dunia yang menjadi raja dan raja. Itu kada ada artinya sama sekali. Itu mata'ul ghurur. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Oleh sebab itu Rasulullah SAW selalu dipinta oleh orang kafir melewat Marina Sidin Abu Thalib supaya Nabi Muhammad ini diangkat menjadi gubernur asal ampih ma'ajar. Rasulullah kadang mau. Memang kalau sudah berpangkat itu, kalau kau mengajar lagi, urusannya sudah lain yang diurusnya sudah. Utaknya itu sudah isinya lain sudah. Kada ilmu lagi isinya utaknya lain sudah. Isinya itu masalah dunia, sudah utaknya itu berisi dunia. Jadi namun hendak dapat pangkat juga, jangan halang-halangan, cari yang paling harap sekali, yaitu mencintai akan Allah Ta'ala dengan jalan wadhkuru nikmatallahi
alaikum. Terus-terusan mengatakan nang nyaman. Arti nikmat itu nang nyaman. Itu nang diingatkan. Dan jangan lupa bahwasanya awal daripada perjalanan orang yang menuju Allah, perletakan batu pertamanya adalah sobat. Maka selesai bangunan itu adalah syukur. Itu aja. Orang yang berjalan menuju Allah, pamulaan bajajak sabar. Kena lamunnya sudah sampai, wasil ngarannya syukur. Itu aja, dua butir itu aja. Dengan kata lain, permulaannya sangsara, namun akhirnya bahagia. Itulah sudah cukup, itu aja sudah. Permulaannya sangsara, akhirnya bahagia. Jadi apabila datang sangsara, yakinkanlah bahwa hasilnya pasti bahagia. Pasti itu sudah. Wala najziyanna alladziina sabaru ajrahum bighairi hisab. Pasti kalah. Wala najziya berpakai lam, berpakai nun taukid kurang. Pasti kalah. Dan guru-guru kita bahasan berataan, khususan guru tarekat, janganlah kamu mati kecuali parahatan cinta lawan Tuhan. Parahatan kecintaannya lawan Tuhan di situ habis, di situ buliknya, situ ampitnya. Karena itu adalah pangkat yang paling tinggi. Adapun yang di lain daripadanya, daripada mahabbah, itu hasilnya aja, itu buahnya aja, itu cikang-cikangnya aja. Seperti cikangnya, buahnya mahabbah. Seperti rindu, jina, redho, ya kan, tawakal. Itu semuanya adalah sumber daripada mahabbah. Nah, oleh sebab itu semalam sudah kita baca dua kali bulik tamat, mulai dikaratun kitab Fathur Rahman bisyarhi wali Ibni Rislan. Disebutkan di situ tariqatuna hadhihi mahabbatun la amalun. Jalan kami para orang-orang soleh ini sebutin aja, yaitu mahabbah. La amalun, bukan memandang kepada amal atau bukan berpegang kepada amal. Kadang amal, kadang dipegang si amalnya, kadang dipegang. Macam apa keterangannya? Waktu beramal kita memandang bahwa amal ini anugerah Tuhan. Apabila kita memandang anugerah Tuhan,
pasti cinta lawan nang membalik anugerah. Jadi kada terlindung dengan amal. Oleh sebab itu al-amil mahjub wal abid mahjub wa aktsarun nasi ijaban al-ulama liwuqufihim ma'a ulumihim. Kesalahan pengikut tapi ikut yang lain. Ada orang disuruh mengikuti Allah Ta'ala, mencintai Allah Ta'ala dengan beramal yang wajib dan yang sunat. Jangan mengikut lawan amal itu, lawan ibadat itu jangan diikuti. Kalau panglibahnya sudah mengerjakan yang wajib, mengerjakan yang sunat, undang masuk surga, itu berpegang lawan amal ngarannya. Mun itu kan kada usah lagi beramal yang wajib, kada usah lagi yang sunat, manunya kada masukkan ke surga juga, luput pulang. Nang bujur nang kaya apa, gawi nang wajib, gawi nang sunat, panahkan, hapusakan, hancurakan bahwasanya amal ini baik wajib maupun sunat adalah fadlun minallah, anugerah dari Allah. Lalu kita kepada nama darinya terus-terusan di dalam otak, di dalam perasaan yang kayak itu, berjalan adalah anugerah Tuhan, memandang anugerah Tuhan, mendengar anugerah Tuhan, masuk hina anugerah Tuhan, keluar hina anugerah Tuhan, bergerak anugerah Tuhan, berdiam anugerah Tuhan, Fatihah anugerah Tuhan, surah anugerah Tuhan, rukuk itu dalam Ramadan ringkasnya, rukun qalbi, rukun fi'li, rukun qawli itu adalah anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan seluruhnya anugerah Allah Ta'ala. Datang tamu anugerah Allah Ta'ala, bahasa salaman anugerah Allah Ta'ala, senyum anugerah Allah Ta'ala. Jangan merasa diri kita sendiri istiqlal merdeka, maka dengan itulah diberi Allah Ta'ala upahan. Tuhan itu yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah mencintai mereka. Buktinya mereka kawa cinta dengan Tuhan, karena mengirim cinta kepada Tuhan di hatinya itu ya Allah. Jadi pada hakikatnya nang mencintai itu Allah juga. Nang dicintainya apa? Ulahannya. Allah mencintai ulahannya juga. Habisnya sudah habis karena kau pandang lagi, sudah habis pandangan situ aja. Tuhan mencintai ulahannya, untungnya. Cinta dulu lawan Allah. Sesudah cinta lalu hendak melihat, tapi kada kau. Lamun kada mati dulu hanya kau melihat, lalu hendak mati Tuhan kada membariakan. Ujar di dalam riwayat, orang yang dikasih Tuhan ini amun inya hendak mati, Tuhan kada mau mematiakan dulu. Ujar Tuhan, siapa lagi namun dah pandang? Namun dah pandang siapa lagi? Sampai di dalam hadis disebutkan orang yang dikasih Tuhan ini, Tuhan itu undur marah hendak mencabut rohnya. Tahu kau undur marah? Rasa hendak dicabut, rasa hendak kada. Undur marah. Tapi namun dasar sampai masanya juga. Nah, adapun lamun inya hendak minta mati, Tuhan kadang mematiakan. Macam apa? Sebabnya apa? Karena Allah Ta'ala itu hendak menambahi rolinya lagi, kenikmatan.
nang ada di sini. Sebab nang di sini itu banyak nikmat. Balung untung lagi nikmat di sini lawan nyawa dan membariakan merasakan lawan nyawa. Jadi nyawa memboleh pada sampat itu. Jadi nyawa segera sampat dulu segala-galanya sampat nyawa. Alima minka annaka la tasbiru anhu fa ashhadaka ma minhu baraza ay minal athar. Itu anunya dalilnya di dalam kitab Hikam. Jadi yang penting lawan kita tadi mengetahui bahwasanya tujuan hidup yang paling puncak cinta kepada Allah. Jangan berpegang kepada ibadah dan terus ibadah itu digawi mati-matian. Hakko jihadi, hakko jihadi, mati-matian. Tapi jangan dipegang kepada mereka. Di mana supaya jangan terpegang ibadah? Ngarani ibadat itu adalah fadlullah. Idza arada ayyubhira fadlahu 'alaika khalaqa wa nasaba ilaika. Dalam kitab-kitab, apabila Tuhan hendak menyatakan, merasakan anugerahnya lawan kita, Tuhan ulahkan ibadat di badan kita, dipadahkan Tuhan kita tangan menggawe itu daripada sidin kasih sayangan dipadahkan sidin kita padahal kada. Nah, kayak guru juga adalah sayang lawan murid belum bisa menulis. Kalau guru nengah menjalankan pulpen di tangan murid kali nggak dijalankan. Khatnya khat apa? Rik'ah. Ujar guru bagusnya tulisan muridmu. Padahal murid ini jangan bagus tulisan menulis jangan bisa ya ada guru yang menjalankan tangannya itu. Itu misal saja Tuhan walillahil matsalul a'la. Tuhan ulahkan rumah saling bagusan, dipadahkan Tuhan rumah kita. Ini karena kesayangan. Engkaya abah juga sayang lawan anak, kasih sayangan, diulahkan rumah saling bagusan, dicukarakan motor saling bagusan, mercy nang lawangnya 6 tak bagus pada pakaian Gus Dur. Lalu di suratnya itu namanya nama si anak itu karena kasih sayangan. Padahal jangan anak itu bisi motor bisi rumah, sedangkan awaknya aja aneh abahnya. Ya kalau awaknya aja kami abahnya datang di mana di sini macam-macam. Cuma kasih sayangan. Nah lalu ada anak nang jalin. Nang jalin ini mantang-mantang sudah suratnya ngarang sorong, dijualnya rumah nenek. Lalu bapak hakim bingung nang mengaduakan abah nang dikaduakan anak. Ajaib dan ganjil badua beranak maka kaduan. Ini akibat si anak zalim ngarannya mengakui hak milik abah.
Samunya aneh itu gituan, coba kamu rasakan nang rumah ini gituan, motor ini gituan, ya kalau garap ini gituan, diam ini gituan, coba rasakan itu. Insya Allah lawan Tuhan itu ada hatiku sayang yang cinta itu ada. Namun rasa kita takut terus, sayang lawan si aku, ada sayang lawan Tuhan lagi. Jadi situ aja salahnya. Maka tujuan pertama nang ini, nang tujuan apa pertama aja, tujuan nang pahabisan. Dan jangan lupa tadi awal-awal orang menuju Tuhan, letakkan batu pertamanya sabar. Berapa bulan sabarnya? Itu kan tahu, itu Tuhan ampun urusan. Berapa bulan, berapa tahun sabarnya, Tuhan ampun urusan. Lamunnya baluman lagi sampai habis makam sabar, bilang aja berderehan inya makam sabar baluman lagi ya ke istilah orang bola pondasi bola pondasi belum tuntung hendak bedahulu guring di rumah situ nak syukur hendak kawan masih di makam sabar lagi hendaknya. Baluman di makam syukur balum lagi orang hendak disabar aja hanya balum dialih orang ke syukur padanya kawapang dak balik-alih kada kawa la haula wala quwata. Cuma kita tahu dulu sabar ini yang pertama, akhirnya syukur. Kalau perkataan yang lain awalnya sangsara, akhirnya bahagia. Wala najziyannal ladzina sabaru ajrahum bighairi hisab. Wala qablal mahabbah maqamun illa wa muqaddimatun min muqaddimatiha. Dan ada ulang maqam yang berdahulu dari mahabbah, itu adalah muqaddimahnya aja. Nang sesudah mahabbah itu adalah hasilnya. Jadi intinya adalah mahabbah itu. Nang apa garan muqaddimah mahabbah? Muqaddimah mahabbah napa garan muqaddimahnya? Taubati seperti ampih mengerja dosa. Ini muqaddimahnya. Ampih mengerja dosa. Masing-masingnya kita nih, masing-masing aja kita nih. Kawakaba ampih kadang-kadang mengerja dosa nih. Dosa itu macam-macam, kada sama. Ada sama dosa. Ada yang dosanya di dalam, di luar kada. Di luar bersih lalu di dalam yang ibadah dosa. Ada yang di dalam bersih, di luar yang meligat. Ada yang keduanya masalah. Nah ini taubat ini adalah muqaddimah cinta. Wasobri sabar muqaddimah juga ya kan deh. Ya kan orang disambat tadi. Wazuhdi berpaling dari dunia. Berpaling dari dunia artinya mengurangi urusan dunia, mengurangi urusan dunia. Itu muqaddimah juga, muqaddimah cinta. Bukan alamat cinta, bukan muqaddimahnya, persiapannya.
Ya kalau orang hendak membangun pondasi itu persiapannya. Wa ghairiha dan lainnya. Aduh, lamun kita inilah hidup umur sudah 60-an. Muqaddimahnya aja belum, apalagi mahabbahnya. Lalu belonjoran sudah di atas gadang, rugi kan? Rugi kan? Rugi. Gurunya ada, kitabnya ada, amalannya, wiritannya ada, pahamlah. Lalu kada memakai yang ini sehingga kita kada dapat makom mahabbah, bah rugi banget. Apalagi sahabatnya ada sudah, rumah ada, bini ada, anak ada, kendaraan ada. Haji sudah, lalu kada menggawi masalah mahabbah ini, meruginya. Mati, namunnya belum mati itu lumbat buatan tuh, belum tentu lagi, artinya masih kau bangun lagi. Mun sudah 5 kali rabah, wasit sudah menjinakkan lagi, nah itu kan dia hanya kalah, artinya mati sudah itu. Ini ada orang lelah mana sugih itu haji, rumah dono, kendaraan, bini, anak, cucu, buyut, intah, bepangkat, pulang. Mati kada sempat mengaji masalah mahabbah ini. Ya Allah, kasihan. Ada orang yang berpangkat kada, haji balon, rumah menyewa, kawin orang indah, tapi inya dapat makom mahabbah ini, bah pada kegampangan. Tuh wahurun in ka'amtalil lu'lil maknun, bidadari nang seperti mutiara tersusun, mahadang narinya sudah. Kerindangan, bidadari kerindangan lawan si bujang Tuhan ini. Bidadari lam yaqnithunna insun qablahum wala jan, fa bi ayyi ala'i rabbikum tukadziban. Kuyak cerdas kada gagampangan, kada gagampangan. Lamun mintupang mana sugih, mana berpangkat, mana baik rupa, mana dapat makam mahabbah pula. Itu maka ya nang iblis na baga ruburit kakalahan mananya. Jadi baampih dulu mengarja dosa dulu, ya kalau kuitan wani ampih kada lagi. Ya kau ujar rumah jangan berjalanan lagi malam 2 sudah, tapi keluar rumah lagi sudah, misalnya ya kajar rumah jangan bakal kawalan, jangan kena umpat narkoba, ampih bakal kawalan sudah. Ya kajar rumah baik di rumah aja nyawa guring sudah, kada usah nyawa bakal keluar itu baik guring daripada bakal kawalan itu nyawa menambah dosa aja, mau masih sudah, mau masih sudah. Ya kau ujarnya orang dilanggar as-salatu khairum minan naum, sembahyang dulu 2 rakaat tambah tuntungannya berselimput. Bentuk sembahyang hanya berselimput. Hampir sudah nang aja. Kenanya mahadang komat, tuntung orang komat, kenanya mahadang tuntung orang berwirid.
Tonton orang bawirit, kena aja dulu. Waktunya masih 5 menit, juga lagi hanya habis, hanya matahari mencungol, jua sudah hampir. Nya dosa itu ada sama macam-macam tadi. Hampir sudah hampir. Lembah itu lalu diuji Tuhan. Orang nampak taubat ini diuji Tuhan. Macam-macam musibah datangan, bederak juga kan bahasa Banjar, badarak, nah ujian badarak datang, maka orang bertobat. Kenapa jadi diuji saling banyak kan? Nah itu mahajatakan sobar. Habib Anis Sidin jantung sudah berganti lon plastik. Bini Sidin mati. Anak Sidin yang diharap gantinya mati. Cucu satu-satunya yang disayangi mati. Itu pang tadi limbahnya bertobat, jaga ujiannya datang macam-macam, di duit, di itu, di ini ujiannya macam-macam. Sabar. Nah itu. Lalu limbahnya sabar itu, urusan dunia dikurangi. Dikurangi benar aja, kalau mau hampir lalu kada cuma dikurangi. Ada waktu nang kosong tak. Semalam siang malam lalu ada di sini uang waktu sibuk benar. Ini sudah ada waktu nang kosong. Nah ini kena nang diisi ini, nang diisi lawan si mahabbar nang kosong ini diisi lawan mahabbar. Tapakur nikmat tadi lawan mengerja sunat sesudah nang wajib, karena ada waktu nang kosong. Wasairul maqamati in azza wa jalla, azza terjarang di kita. Palam takhlul qulub anil iman biimkaniha. Palam takhlul qulub anil iman biimkaniha. Maka tiada sunyi segala hati daripada mempercayai dengan mungkinnya samunyaan itu makam tadi. Paham? Artinya makam yang disambat tadi berapa macam? Itu kadang mustahil terjadinya. Misalnya aja makam taubat, bisakah terjadi? Bisa. Apabila kita itu menganggap mustahil terjadinya taubat, iya nang ada harapan bagi Tuhan mengampuni unda, sebab dosa unda banyak benar, baik lanjur aja sekali bahanu ya neraka juga. Nah ini ngarannya mengadakan mustahil, padahal la takhlul qulub minal iman biimkaniha. Mungkin aja itu. Banyak kalau orang bahari nang awaluhu lusus wa akhiruhu khusus. Awalnya itu maling, akhirnya jadi wali. Banyak aja terjadi itu. Artinya mungkin aja dah orang bahari nasib besi kalau ditanggung, nasib manusia kalau ditanggung. Besi kalau ditanggung banyak harga, murah harganya. Nyata aja sudah. Wa amma mahabbatullah ta'ala faqad azzal iman biha hatta anqara ba'du ulama bi imkanaha.
Adapun makam cinta ini jarang benar orang itu percaya. Nah ini seharian ini malahan ada nang ulama nang kada percaya. Padahal orangnya ulama mustahil ajarnya mahabbah itu ada, mustahil ada nang mengingkarakan itu. Tetapi ujar Imam Ghazali itu kada ada nang mustahilnya. Jadi artinya ulama yang memadahkan mustahil tadi ada kurang pahamannya. Sebabnya ulama itu ada sama juga takaran utaknya. Wa qala la makna laha illa al-muwadhabah ala ta'atillah ta'ala. Ujarnya nang kada percaya ini tidak ada makam mahabbah, nang ada itu jangan putuslah ibadah. Itu jadinya makom jangan putuslah ibadah, itu aja nang ada. Masalah cinta itu ada dajarnya, ujarnya ini. Padahal yang sebenarnya ada dalam Quran itu yuhibbuhum wa yuhibbuna. Apalagi dalam Quran itu napa kai man amila salihan innal ladzina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Napa itu artinya sayaj'alu lahumur rahmanu wudda alqallahu fi qulubil mu'minin mawaddatan lahu mahabbatan lahu. Iya juga ada kada. Nah dalam Quran lagi in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbib. Nah ada juga yuhibbukumullah, ada juga maqam mahabbah ada. Wa amma haqiqatul mahabbah pamuhalun, lamun hakikatnya mahabbah nah itu makaam kada kawam diketahui hakikatnya lalu kada tahu kita. Artinya nangsa isinya lalu dah kada tahu. Illa ma'al jinsi wal misal kacawali sampainya inggan perumpamaan aja. Itu aja perumpamaan aja. Lamun hendak dibuka sama sekali mahabbah itu ini kada kawa. Nang kawa itu inggan contoh. Walamma angkarul mahabbah angkarul unsa wasyauqa wa ladatal munajat wasallallahu minhum wa tawabihi. Apabila ulama tadi sebahagiannya kada percaya lawan mahabbah, berarti kada percaya juga lawan sifat jinak hati dan sifat rindu dan lezat merasa beribadat. Di dalam ibadat merasa lezat pun inya mengingkarakan juga. Sebab lezat di dalam ibadat itu buah daripada cinta. Orang itu kalau sudah cinta lawan seseorang, ya lalu berduaan lawan yang dicintainya, nang tema apa hatinya? Nyaman kada? Nyaman. Bapandernya itu kan, ya Allah, 2 jam kada perasaan. Kalau sudah berduaan nang cinta lawan nang dicintai, berduaan aja, ya Allah, kada kalah luar biasa. Iya nang lalu orangnya katujuh lawan Tuhan. Ia nang lalu bergaul itu kurang. Ya katujuh lawan Tuhan. Apabila datang surat daripada kekasihnya, ya Allah, nang orang membaca itulah. Nah, melihat tulisannya itulah, asa terbayang jadinya. Sapu tangan berbuncu ampak, yang sebuncunya dimakan gagak. Biar lawas hanyar terdapat,
tapi di hati tidak pernah pagat. Menyeraput ini tanda Tuhan semuanya. Ini tanda Tuhan semuanya, menyeraput garap diam barangnya. Saya Anda sekali sakit, iya juga, sehat, iya juga. Semuanya itu tanda Tuhan aja, min ayatihi semuanya. Mun orang sudah cinta lawan Tuhan, melihat ciri yang dikasihinya, sama lawan inya memandang kiriman daripada yang dikasihinya. Waktu menerima kiriman itu, hatinya inya aja yang tahu, yang lain tahu tak. Makanya apa gembiranya sampai datang Ajrail kena makin dia gembira. Sebab ini apa? Supir datang mengambilnya. Nah, orang hendak kawin tapi bila datang sudah supir bawa motor, kalau bah yang sepatu itu sebelah aja dipasang. Kehendakan kawin. Apalagi mendengar sudah kata cang kata ding, habis kacang dimakan kambing. Emang sudah mendengar terbang itu, artinya sudah datang, sudah ada di paruk benar, sudah hendak bersanding. Walhasil kita ini umur sudah berapa? Ada juakah awal-awalnya maqam mahabbah, yaitu taubat sudah juakah bertaubat balumkah? Limbah sudah bertaubat kita ampi mengerja dosa, sabar juakah? Arti sabar itu apa garang? Pertama hati kagak penyarikan. Sudah hilang apa nyarikan di hati masih aja lagi. Dan untung ada mengadu-ngadu kepada makhluk. Sudah kakawa maampihi muntung nang kecerengeh ini mengadu-ngadu waktu dapat musibah. Itu kalau arti sabar kah? Nah, limbah itu kawa mengurangi urusan dunia. Ini awalnya aja ya makam hanya berpikir-pikir, mengisi utak dengan tafakur segala kenyamanan. Jangan memikirkan nang sakit-sakit. Bila memikirkan nang sakit, cari bantuan. Bila memikirkan yang nyaman, sayang lawan Tuhan, lihat situ aja kan, situ aja. Kita lawan kita gitu, melihat kebaikan orang mesti sayang, mau melihat kejahatan orang bonak nangkar aja tak. Nyaka itu, ya ada kisah orang bahari kalau kematian anak, lalu kesarikan Tuhan Allah Taala turun sini kita kelahi dia hendak timpas nyawa. Iya kalau kita lihat yang pada bagusnya. Nang kadang nyamannya itu jadi tafakur nikmat, tapi kadang awal tafakur nikmat lamun sibuk lawan urusan dunia di kantor pukul 2 sampai kalau sudah urusan kantor, tapi di rumah urusan pulang sampai ke Malang pulang urusan ngapa hendak kada sampai lagi ya. Nang hendak nambah tafakur nikmat itu kada sampai lagi. Jadi mesti ada kita mengurangi urusan dunia itu, dikurangi supaya ada waktu kosong gasan kita menghadap Allah Ta'ala ini. Wa amma apa pulang wala budda min kasbil kitan hadal amil manazkur fi hadzal kitab bayana sawadi syar'i fil mahabbah wa bayana haqiqatiha wa asbabiyya summa bayana alla mustahiq lil mahabbah illa Allah Ta'ala. Kami
menyebutkan di dalam kitab ini akan dalil-dalil nang ada di Quran dan di hadis pada menyatakan maqam mahabbah itu memang ada. Sesudah itu kami sambung akan menyatakan dengan misal hakikat mahabbah, dan kemudian kami sambung macam apa supaya bisa mahabbah, macam apa jalannya, persiapannya itu apa, kemudian penghabisan sama dengannya adalah tidak ada lagi yang lebih cintai, hanya Allah. Itu penghabisannya sekali karena di sini nang mari bikin itu nah. Summa bayana anna a'zamal laddatun nazar ila wajhillahi ta'ala. Kemudian kami teruskan bahwasanya ladzat yang paling tinggi adalah memandang kepada Allah. Nah ini di akhirat saja, di akhirat saja ini kecuali Nabi Muhammad itu terjadi di dunia waktu sini apa Mi'raj. Summa bayana sabab ziyadati an-nazar fil akhirah 'ala al-ma'rifah fid dunya. Kemudian kami teruskan menjawab satu pertanyaan yang sangat baik sekali. Pertanyaannya begini, memandang Allah itu paling lezat di akhirat. Apakah lezat memandang Allah itu sama atau berlainan? Jawabnya berlainan. Kalau berlainan, ada yang memandangnya nyaman-nyaman benar, ada yang nyaman biasa aja, modal makan jua. Ada yang rasa nyaman benar, nasi salik, lalu tambah terus saja tak, tambah aja makan, ini nyaman benar rasanya. Ada yang nyaman juga, tapi kurang. Ya tenang sepiring aja, bilang sambil minum banyak mah bisa kan, karena nyaman tah, nyaman aja. Cuma, tuh kayak mah bisa sepiring. Jadi ada sama. Nah, sabab penang ada sama ini di mana? Di dunia. Nah, kenapa sababnya? Mengaji sifat 20 jua kahada ngapa bahasanya lah, bahasa orang hari itu ada kada maher sifat 20 kada maher itu sababnya. Lamunnya maher benar sifat 20, nah cintanya tinggi benar, lalu kena memandangnya itu nyaman benar. Begiringan lawan ilmu ma'rifatnya juga. Ya orang bahari telah bapandar lawan kawal, ikam aja makan cukup aja sehari-hari. Ujar kawal ini balagihan makan dulu, katanya cukup lagi balagihan. Limbah ada juga kabar pikir-pikir hendak belajar ma'rifat. Sudah makan balagihan aja, belajar ma'rifatnya. Ada juga kah kita berpikir-pikir, tak ada juga kamu berpikir ada. Artinya rugi benar lamun sampah
pada belajar ilmu ma'rifat. Nah itu. Dan orangnya sudah matian. Guru-guru ma'rifat ini matian sudah. Maka apabila sidin mati, ilmu itu dibawa sidin. Tadinya ditinggal sidin pangli, sesalah tiap lawang maka. Ya kalau walakin yakinul ilma biqabdir ulama. Ya kalau hadisnya. Nah, dibawa sidin. Jadi kita hendak belajar pada kolaki, ulang nang melajari sudah diambil Tuhan. Oleh Guru Saman Jalil adalah yang terkenalnya kan ilmu palak lawan ilmu paraid terkenal kan Guru Saman Jalil ini. Kalau masalah awal puasa lawan awal apa Syawal sidin bagak rangkap aja. Saban malam dia di bintang, saban malam dia di bintang nah ulangnya. Matinya Guru Saman itu apabila sudah 20-an bulan Sa'ban atau nisfuta berbetakun aja betakun semenjalil nyawa puasa hari apa undang 4 nyawa aja. Apabila 21 Ramadan kena lalu aja kena berpendek nyawa ba hari raya hari apa undang 4 nyawa aja. Dan seluruh Indonesia ilmu palak nomor 2. Adapun nomor 1-nya Kudus. Jadi ujar Guru Saman Jalil almanak Kudus itu bisa dipegang. Sebab ini itu semen malam menjaga bintang. Mun kita ulah palak sekali dula tuntung kawan dipakai 60 tahun bintangnya kalau tak bisa melihat juara tak berhitung bisa luput juga dimampa mengaras tetap puasa hari Jumat juga kalinya mau bang tulang belain-lain kalau nah matahari berputar-putar negara. Apalagi wajah ini kau pegang hendak dijadikan orang seluruh dunia ini jadi satu puasanya baik-baik hari raya jadi baik ujar pula mendak-nak itu sumpayang dimakannya baik-baik juga. Ini kenapa di sini hendak bersahur di sana hanya cuma Isya aja di Makkah. Yuk kita bersahur jalsa bersahur. Menurut Ummul Qura, ujar pula menurut Ummul Qura di Makkah dan di Madinah sembahyang tarawih 20. Kita di sini kenapa wano aja? Mengendak nang bakal ajan kendara. Namun sudah mati ulama palak di bawah sidin, ngulik ilmu sidin. Adalah kawan lagi merajani palak nang di sekarang ada kau lagi. Insya Bang, siapa nang kawan sanggup belajar insya lagi Darussalam ada lagi banyak mati dulu semenjak insya itu cagar mengarang kitab supaya pas baraatul istihlahnya baraatul ingkitanya supaya pas lawan badik maniknya itu supaya lawan mantiknya bujur cocok supaya lawan keadaan ini pulang apa mudah gugurnya bahasanya dipaham orang membaca di zaman itu insya ampun kawian katanya jaga anak bahasa suratan aja kamu yang ulah surat ada gitu lah katanya jaga anak apa bapidato kami tujuh itu masuk insya juga belanja harap belanja insya bapidato bagus isi pidatonya itu bagus buat kurahnya dasarnya insya apabila insya-nya bagus susunan khutbahnya insya tadi panggil dulu. Nah para sidin juga bagi waris orang wahini tahu kita hendak baulah para nang laki-laki lon bini-bini sama pendapatan
Jadi mun mati nang abah, mati nang umah, anak bini-bini berdua, anu laki-laki berdua bagi sama. Sebab bini-bini laki-laki sama. Itu gimana sama? Ini aja rambutnya panjang, ini rambutnya apa balain ya Allah. Mata walasat dzakaru kal unsa macam apa laksana lid dzakari mislu hadil untayain. Jadi lamunnya kita ini sudah kehabisan nang tua-tuanya ini habisan sudah datang nang bid'ah ini. Lalu anak buah kita sekolah di sekolah bid'ah, lalu 4 bid'ah juga. Nang kita khawatirkan anak cucu kita ini cagarnya sekolah di mana? Jadi ahli bid'ah kan apa? Ahli sunnah juga yang akan datangnya nih. Maka sifat 20 fikih, tasawuf, wiridan samunya anang angkat itu tabagi 73. 72 bakal masuk neraka, 1 aja nang masuk surga, yaitu nang disebut ahli sunnah wal jamaah. Nang 72 juga ngaku udah ahli sunnah juga, apa-apa. Mun kada tahu di kirinya, lalu Tuhan itu tetap sayang dan umat Rasulullah. Walau mati gurunya, tapi karangannya ada. Nah, jadi kita bacalah kitab Sidir sebagai ganti Sidir. Oleh sebab itu, ahli sunnah jamaah ini samunjaan mudawwan, artinya ada di kitabnya. Mati Abdul Hasan Asy'ari ada kitabnya. Mati Abu Mansur Maturidi ada kitabnya. Mati Junaid bin Baghdadi ada kitabnya. Mati Imam Syafi'i ada kitabnya. Jadi mudawwan. Ada pun kitab nang bid'ah itu kada mudawwan pada bahasa kada. Nah, ya kebahasan cerita nukil ujar arwah julak wajannya tukil. Ada kitab-kitabnya, iya yang disebut kitab kuning. Nah, kalau kita ini pulang mengaji kitab kuning, kada tapi mau pulang. Nah, apa akibatnya jadinya kan? Walhasil biar umurnya anum, tapi sampat dapat mahabbatullah, untung matinya. Biar Tuhan lamun lepas mahabbatullah, rugi juga. Karena melihat Tuhan di sana, dalam ini sama-sama dalam surga, sama-sama, tapi nyaman melihat Tuhan, kurang nyamannya. Sebab ma'rifatnya di dunia ini kurang. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelamatkan batin kita. Dengan 2 jalan. Pertama, mengenal Allah Ta'ala dengan jalan tauhid, yaitu mengetahui dan meyakinkan serta mengamalkan atau merasakan makna daripada asyhadu alla ilaha illallah. Jalan makrifat yang kedua yaitu memisrakan Nur Muhammad SAW di roh kita dan di jasad kita dan di seluruh sesuatu.
mengamalkan perkataan kita wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi adapun habaib mulai Rasulullah sampai hari kiamat keturunannya, jalannya itu makrifat kepada Allah, jalan Nur Muhammad, sampai kepada Syekh Salman Al-Madani mengenal Allah Ta'ala dengan jalan makrifat kepada Allah, yaitu jalan memisrakan Nur Muhammad. Maka turunlah kepada Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, maka Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari mewasiatkan kepada seluruh anak cucunya sampai hari kiamat supaya jangan keluar daripada jalan Nur Muhammad ini, baik laki-laki maupun perempuan. Jadi istilah orang Bali sajukung.